Dziko la Malawi ndi lachitatu pa mndandanda wa mayiko amene akuchita bwino kwambiri pa ulimi wa tii muno mu Africa. Mayiko a Kenya, Uganda komanso Malawi ndi ena mwa mayiko amene amadziwika bwino kwambiri pa ulimi wa mbewuyi imene kuno kumudzi yakhale kubweretsa ndalama zakunja pafupifupi $50 million pa chaka. Komatu zaka zochepa zapitazo, dziko la Malawi ndilo limatsogola pa ulimi wa tii ndipo linali pambuyo pa dziko la Kenya lokha pa ulimiwu muno mu Africa. Malawi is currently dziko la Malawi ndi lachitatu muno mu Africa mwa mayiko amene amalima tii. Loyamba ndi dziko la Kenya, lachiwiri ndi Uganda. Mbuyo omwe tidali dziko lachiwiri, koma posachedwa apa dziko la Uganda latipitirira. But Uganda has now overtaken us. Asangwani Hara, wapampando wa bungwe la alimi a mbewu ya tii mdziko muno la Tea Association of Malawi. Ulimi wa tii mdziko muno uchitika m'maboma a Thyolo, Mulanje komanso mbali zina m'boma la Nkatabe ndipo upereka mwayi wa ntchito kwa anthu opitirira 60,000. Manja alimi ang'onoang'ono pafupifupi 21,000 nawo akutenga nawo mbali pa ulimiwu kuonjezera pa kampani zina zikuluzikulu ndi maestate amene akupereka mwayi wa ntchito kwa anthu. Malingana ndi Hara, ulimi wa tii udakali wofunikira kwambiri pa chitukuko komanso tsogolo la dziko la Malawi pa chuma. First of all, we need to understand the role that tea plays. Choyambirira tizindikire mmene mbewu ya tii ikuthandizira kukweza chuma cha dziko lino. Choyamba, ulimi wa tii ndi wachiwiri kulemba anthu ntchito kuchokera pa boma. Ulimi wa tii paokha umalemba ntchito anthu oposa 60,000 amene akugwira ntchito za tii, ndipo kuonjezera pamenepo timathandiziranso alimi ena amene amalima tii paokha pang'ono oposa 21,000. Apopo tunde kuti tamukamba za ntchito zokha. Ndifenso wachiwiri pa njira zimene dziko lino limapezera ndalama zakunja, chifukwa fodya akadali patsogolo. Tsogolo ndilowala ndithu. Mbewu ya tii ipitira kukhala yodalirika, ngakhale kuti alimi ena akuganiziranso mbewu zina monga khofi ndi mtedza wa makadamiya. Mbewu ya tii ikuthandiza kwambiri ndipo ipitirira kuthandiza kukweza chitukuko cha dziko lino polemba anthu ntchito komanso kuthandiza dziko lino kupeza ndalama zakunja. Izitu zikungosonyezeratu kuti tii ndi imodzi mwa mbewu zofunikira kwambiri pa chuma cha dziko la Malawi. Komatu dziko la Malawi lili ndi mbiri yake pa nkhani ya ulimi wa tii. Mwachitsanzo, kafukufuku okhudza ulimi wa mbewuyi mdziko muno anayamba mchaka cha 1929. Pofika mchaka cha 1966, dziko la Malawi linali litakhazikitsa nthambi yoti izichita kafukufuku pofuna kupeza mbewu ya makono yabwino yopirira kung'amba komanso matenda osiyanasiyana ndi cholinga choti ulimiwu uziyenda bwino ndi kupindulira dziko la Malawi. Mayiko enanso ozungulira amapindula nawo ndi kafukufuku amene nthambi ya Tea Research Foundation m'boma la Mulanje imachita. Komatu nthambi sinangokhazikitsidwa chabe, kamba kuti tisayiwale kuti pa mtima penipeni pa ulimi wa phindu pali kafukufuku. Kudzera mu kafukufuku mayiko amapeza mbewu zabwino, amatha kumvetsetsa chifukwa chimene mbewu zina sizikuchitira bwino m'malo ena komanso kupeza mayankho pa mavuto osiyanasiyana amene mitundu yosiyanasiyananso ya ulimi ikukumana nawo. Ku Tea Research Foundation, kafukufuku osiyanasiyana ofuna kupititsa patsogolo ulimi wa mbewu ya tii ali mkati. Dr. Nicholas Mphangwe ndi mkulu wa zakafukufuku ku bungwe la Tea Research Foundation. Mphangwe akhala akuchita kafukufuku wa mbewuyi kwa zaka tsopano. Kafukufuku wa tii weniweni anayamba chama 1929. Ndiyeno nthawi imeneyoyo kunali kuti amene anadzala tii amaona kuti tii uchakupanga chikasu ndi anadzaganiza ngati kuti mwina ndi matenda. Ndi anapanga kafukufuku wambirimbiri
in the end anadzapeza kuti simatenda koma tiye amene apanga chikasuyo anasowa fetereza wina wake timati safa. Ndi atapanga zimenezo chimenecho chinali chiyambi chakafukufuku wa zochitika zapati. Ndeno kuchokera nthawi imeneyoyo pamene buku linolo linakhazikitsidwa kwenikweni 1966 pamene anapanga register kuti Tea Research Foundation of Central Africa. Central Africa chifukwa chonena kuti pachiyambipo members amene kapena kuti bungwe ili matumikira maiko a Malawi, Zimbabwe, South Africa, Mozambique komanso Zambia. Ndeti ngati kuti ndi bungwe lakafukufuku wa tea kuyimbira chigawo chonse cha Southern Africa. Mu zaka zimenezi ndi mitundu ingati ya mbewu ya tea imene yakhale kupangidwa kuchokera Malawi? Tsopano kupanga tea tikhoza kunena kuti pali magulu kwenikweni awiri amene amalimidwa mochuluka. Pali tea amene timanena kuti wa lokolo kana amati wa China. Ndiye palinso tea amene timati wa India. Magulu awiri onsewa ndi tea amene timanena kuti amadzalidwa kuchokera kumphesi kapena kuti njere. Ndiye kwa chiyambiko minda yoyambirira kwenikweni anadzala mitundu iwiri imene. Koyambirira anali wa China wa lokolo. Kenako ataona zofoka za mbewu ya China anakatenganso mphesi ku India nkubweretsa kuno. Ndi kafukufuku tsopano wakhala wonena kuti kuona ubwino umene uli mbali zonse ziwirizi. Vuto lati wa ochokera kumphesi ndionena kuti phata lililonse limene mwadza limakhala losiyana ndi lizake. Ndiye tsopano anamba kafukufuku onena kuti apange mbewu imene imakhala ngati mbewu zina zijamati ma varieties komano kuti amakhala kuloni. Timathawa liwu loti kuloni chifukwa chonena kuti muzaka zinozo kuloni imakhala ndi zothandauza zosiyanasiyana malingana ndi azathu za biotechnology. Komano kuloni ya ifeyo imene iyi ndiyonena kuti tasankha phata limodzi kapena mtengo umodzi wati ndiye taulola kuti ukule ndiye tikutengano ma cuttings ati nthambi ting'ono kukazala ku nasale. Chifukwa choti tagwiritsa ntchito ti nthambi timene tija mbewu zonse zimene tapanga zija zimakhala zofanana ndiye chifukwa timati kuloni. Ndeno Tea Research yakhale kupanga kafukufuku onena kuti akonze makuloni atsopano. Ndiye tsopano kukakonzedwe kake kamakhala konena kuti titenge amene tingati makolo tilalumikizitse ndiye kuti amene wamatipatsa mphesi. Ndiye akatipatsa mphesi timakayambaso dongosolo losankha pa ana onse amene atuluka ku banja lina lililonse mmene momwe ndikupezamo mapata amene tikunena kuti awawa akuonetsa zabwino. Ndiye amene ajaso ndi amene timakatengano tinthambi tija kupangano kuloni ya mtundu umenewo. Ndiye mwachiyambire koyambirirako anayamba kupita m'minda yomwe ija ya tea wamphesi uja seedling tea uja ndikumasankhamo mapata amene akuoneka mwina amphamvu kapena akadula tea uja kubwerera mwansanga. Tsono imeneyo pachizungu tikhoza kunena kuti selection. Ndiye kuti mwapita ku munda wati wa seedling ndiye mukusankha chabe kuti uyo kenako mukampangano mukunchulukitsa pogwiritsa ntchito tinthambi. Ndiye tsopano panabwera kuti kungosankha wambaku mwina progress ikhala yochedwa. Ndiye chifukwa cha chimene chocho panabwerano breeding yeniyeni yonena kuti tizichita kusankhiratu kuti kholo lake likhale ili chifukwa choti lili ndi ubwino uku titengeko kholo ili ubwino wake ndi uwu. Ndiye tikakwatitsa makolo awiri aja ana otuluka mmene muja tisankhe mono zimene zili zabwino kwambiri. Ndiye process imene yoyo ndi imene timayamba kutulutsa mbewu zimene za macolonies. Ndipo kudzera munjira ya breeding mbewu yoyamba inali PC1 imeneyo PC yo amatanthauza kuti progeny cultivar
kapena kuti progeny clone, dzina la clone lisanabwere ndi ziyangoyango ya ndiye BC1. Pamene mu njira ija yongosankhasankha ija tsopano timatchula ma varieties aja malingana ndi kumene asankhidwa. Ndiye tili ndi clone monga SFS 204 imene ndiyo tchuka kwambiri mtati mufunsa alimi. Imeneyo ndiye kuti inasankhidwa kumunda umene unali ku station amati Swords Field Selection ya 204. Tili ndi Swords Field Selection 150 ya ndiye tili ndi magulu amenewo. Koma kufika lero ambiri amene tikupanga tikuwauza alimi kuti azidzala ndi amene achokera ku program imene ya breeding ya kuti tatenga maparents awiri tapanga cross kenako takasankha ndi kutulutsapo mbewu imene alimi akhoza kulima. Kawirikawiri alimi mdziko muno amapanga ulimi mwachizolowezi. Izi zimapangitsa kuti alimi azibyala mbewu zomwezomwezo ngakhale kuti nyengo ikusintha. Kutsatira izi, alimiwa samapeza phindu lokwanira la thukuta lawo. Koma ndi kafukufuku komanso kudzera mukufalitsa zotsatira za kafukufukuyo, alimi atha kumakhala ndi mbewu zabwino zoyenera nyengo ya madera amene akugwirako ntchito. Amphangwe akuphera mphongo zakufunikira kwa kafukufuku pa ntchito za ulimi osiyanasiyana mdziko muno kuphatikizapo ulimi wa tii. Maganizira kuti siti ukangozala kamodzi ndiye kuti basi uzingokhala naye, koma pali zinthu zosintha zambiri. Choyamba kusintha kwa nyengo. Kusintha kwa nyengo kukutanthauza kuti mwina mbewu imene inasankhidwa nthawi yomwe nyengo ili yabwino panopa singathe kupirira, ndiye kuti pafunika tipitirizebe kafukufukuja kuti zimene tizisankha zonena kuti tsopano zikupirira ku nyengo imene ilipo zikhala zabwino kuposa amene anasankhidwa kaleja. Komanso tikunena TEU ali ndi ubwino wake pa chizungu timati quality. Ndiye kuti tionjezere ubwino mu tii pamafunika ndithu tifufuze kuti chimene chimakometsa tii ndi chani, nangano ukuku ndi makuloni ati amene akupereka quality yabwino malingana ndi zimene zikufunika pansika. Ndiye kufunikira ndithu kuti zimenezo tiziunikire. Kufunika kwina konena kuti tiyo nthawi zina timatumiza kwa anthu amene ali akatswiri polawa tii kuti atiuze kuti uyu ndi wabwino, uyu sakumveka bwino, kuti ifeyo tizipeza danga lopitirizira. Komanso timatumiza ma samples aja ku lab kuti tsopano akalinge pogwiritsa ntchito zipangizo za ku lab kuti adziwe kuti kodi chili mkati mu ndi chani chimene chikupangitsa kuti mwina uyu akhale wokoma kwambiri kuposa nsachi. Pakadali panopo ndi kafukufuku otani amene malo ano akuchita pofuna kupititsa patsogolo ulimi wa tii mdziko muno? Kafukufuku amene tikupanga ndi woloza kwenikweni zimene zikuwavuta alimi. Pamene pachizungu tikozana kuti demand driven research imene ikutsata ndithu kuti mavuto amene alimi akukumana nawo ndi ati. Ndiye tikaonetsetsa tiona kuti zambiri zikugwerabe ku kasinthidwe ka nyengo, kuti kwa zaka zochulukabe ndithu nyengo inasintha. Tii tsopano akufunika kuti akhale wopirira kuchilala. Tii tsopano akufunika akhale wopirira kukutentha. Komanso malingana ndi kusintha kwa nyengo kumweko kukubwerano vuto la kuchuluka kwa tizilombo tina timene timaononga tii. Ndiye chifukwa chonena kuti mwina mbewu zimene zinasankhidwa poyamba sizipirira kuchilala, kapena zimene zinasankhidwa poyambazo quality yawo ndiyotsikirako. Zimene zozo nzonena kuti tiziyang'ane, ndiye tikaziyang'ana tiziperekeno kwa alimi kuti mbewu zimene takupatsanizi zipirira kuchilala, zikupatsani zokolola zochuluka, zikupatsani quality yabwino imene maestate akuluakulu akamakagulitsa sakhala nayo vuto. Komanso ndizopirira ku tizilombo tosiyanasiyana. Ndiye kafukufuku ameneyo ndi amene amachitika kuti tipeze mbewu yoti nthawi inoyo ikhozano kuwathandiza alimi kuti akhale ndi tii wopindulitsa malingana ndi nyengo imene tili nayo. Nkhani ina ndiyonena kuti quality timayitenga kuti tii wambiri amene timalima ku Malawi kunoku timakagulitsa kunja, ndi ochepa wambiri amene timamwa tii poyerekeza ndi amene amapita kunja. Ndiye kumene kujaso kumakhala competition yonena kuti tii ochokera maiko osiyanasiyana
ndiye kuti tiyenera kukhala ndi quality yonena kuti tii wathu akapita kunja kuja azikakhala opikisana bwino ndi mitundu imene kuchokera ku maiko ena. Zimenezozo zimene tikupanga kafukufuku ndiye kwambiri kwake ndikonena kuti kodi mavariety tikutulutsa ali ndi ubwino otani malingana ndi nyengo zimene zilipo. Komanso pali kafukufuku amene akupangidwa kuti kodi malimidwe oyenera pali panopa ndi otani, monga kuyika kwa fertilizer, kodi timandula pa chizungu amati pruning, tidule nthawi yanji komanso nanga ngati akupanga irrigate tingapange irrigate motani, kafukufuku wa njira zimenezozo cholinga zonse zimene mulimi akufuna zikhale ngati kuti zilipo. Kwa anthu amene amakhala m'madera amene muchitika ulimi wa tii, mitengo ndi madamu amadzi ndi zina mwa zinthu zimene zimazungulira minda ikuluikulu ya mbewuyi. Izitu zikusonyeza kuti kawirikawiri anthu ndi kampani zimene zikuchita ulimi wa tii zikusamaliranso chilengedwe podzala mitengo mphepete mwa maestate. Mwachitsanzo, pafupi ndi malo a Tea Research Foundation pali imodzi mwa nkhalango zikuluzikulu kwambiri zobzalidwa ndi anthu m'dziko la Malawi. Koma kodi pali mgwirizano otani pakati pa kafukufuku amene akuchitika kuno ndi nkhalangoyi? Ndetsopano tikamapanga maukwati ati yacha ku breeding kuja sitimafuna kuti ngati tasankha kholo ili ndi kholo ili ndi kumene tifuna kuti kuchokere mbewu imene tifuna kusankhapo mavariety atsopano. Sitimafuna kuti tikhalenso ndi kholo lina pafupi kupatula amene tasankhaja. Ndi chimene chinachitika ndichonena kuti malo moti tizichita kutchingira kaya ndi mpanda kaya ndi chani, tinapeza kuti forest iyi muli timalo timene tinatsegula pang'ono penanso pang'ono kuti makolo osankhidwaja akangodzalidwa pokhapo, ndiye kuti ukwati wawo uchitika pakati pa iwo awiri okhaja basi. Ndiye kutalikirana kwake tinayerekeza kuti pa chizungu chimene timati pollen chija sichingathe kuuluka pa mtunda ukafika ku kamalo kenako. Ndiye timanena ngati kuti ma isolation areas, kukhala ngati kuti malo opatulika pamene tikupangira kuti makolo awiri aja atipatse mbewu kumene tikhoza kupita kukasankhapo. Ndiye chifukwa cha chimene chocho nchonena kuti kunali kufunikira kuti tisunge nkhalangoyi, cholinga tipeze ana ochokera ku makolo amene tikuwadziwa. Chifukwa tikangowayika poyera ndiye kuti tikhoza kudzakhala ndi mwina ndi mbewu yabwino mwamwayi, koma sitizadziwa kuti kodi uyuyu kholo lake ndi mtengo uti, nanga ichichi kholo lake ndi mtengo uti. Komanso kuchiyambi kwenikweni chifukwa chonena kuti sitinangosintha kungonena kuti tachoka ku mphesi kapena njerezi ndikubwera ku makoloni tikunenawo. Panalibe kanthawi pamene research amapanga mphesi amaonetsetsa kuti adzala mitengo ija ikupanga mphesi ndikumatenga kuwapatsa alimi makamaka ng'onoang'ono. Tii ameneyoyo amati wa polyclonal, kutanthauza kuti makolo ndi opitirira awiri. Ndiye anasankha malo mkati mwa nkhalango ija nkuzalamo makolo amene akuwafuna aja, kaya ndi awiri kaya ndi atatu kaya ndi 4 kaya ndi 6, kuti mphesi yokhayo ichokere ku makolo omwe aja ndiye kumapatsa alimi kuti azikadzala. Koma panopa tikupitirizabe chifukwa chonena kuti ntchito ya breeding iyi ikufuna kuti ifeyo tipatule ndithu kuti tasankha makolo awa ndi okhawo amene atipatse mphesi kumene tingakasankhe kuti kutsogoloko tidzakhale ndi variety yatsopano imene idzatipatsa zinthu zofunikira. Kupatula kafukufuku, nkhalangoyi ndi gwero la ndalama kwa alimi ang'onoang'ono amene akuchita ulimi wa njuchi ndelali. Mfumu Tipoti, dala la mfumu ya Ndodo, Sungani Nzeru ndi mmodzi mwa alimiwa. Ndine village head Tipoti amene ndili ndine village head Tipoti. Choyamba mutifotokozera dzina lanu komanso phindu imene mukulipeza mu ulimi osiyanasiyana. Aisoko mkambere, ine ndi village head Tipoti amene ndikuyang'anira muzi wa Tipoti. Ine ndi mulimi amene ndithu ndimalima mbewu ya tii komanso ndimaweta njuchi. Chifukwa kukhala dindo naona kuti pa udindo pokha sizindithandiza kuti ndikhale ndi zondithandizira pa moyo wathu wa siku ndi siku.
zimene zinandipanga kuti ndikhale mulimi. Ndinayamba ulimi wa tea. Pakuona kuti phindu la ulimi wa tea ndi moyo wa lero sizikukwanira, ndinaonanso kuti ndionjezere ulimi wina. Ndiye ulimi umodzi umene ndinawonjezera ndiye ndi ulimi woweta njuchi. Ndipo ndine modzi amene ndalowa mu bungwe la Mbozi Bee Keeping Club, imene tili mu alimi 100 chakuti amene tikuweta njuchi. Ndikunkana ndi onjezera ming'oma ndinoterozo chifukwa cha phindu lalikulu limene ndikulipeza mu ulimi wa njuchi. Mulimi wa njuchi ndi ulimi umene muli phindu lobisika limene anthu ena mwina Malawi muno sanalimvesese, sanatulukire kuti muliso chuma chofunikira kwambiri. Ine ndi mukati mwazochitika mwathu nditaweta nazo njuchi zimenezi, pamene tikukolola tili ndi makasitomala ena amene amatigula akhala kumatibweresera phindu lofunikira kwambiri, ndipo timasamalira banja lathu, komanso ana kumatha kumapeza mwayi wa fizi. Ndithu tili ndi nyumba zabwino, tikugona nyumba zabwino, tili ndi chokwera njinga ya moto tili nayo ochoka mphindu limeneli. Ndithu ndimafuna ndikusimikizireni kuti ayi kuweta njuchi kapena kukhala mulimi ndi phindu lofunikira kwambiri mu dziko lathu la Malawi lino. Kudzala tea wamphesi kufika ku tea wa makuloni, ndiye kuti tea yense amene makuloni onse amene akulimidwa ku Malawi kuno anakonzedwa konkuno kuti Research Foundation. Andisi akulimidwa ku Malawi kokha kuno, monga ndinanena poyamba paja kuti kuchiyambiko organization ino imayimira Southern Africa yonse. Kotero kuti mukapeza kuti makuloni amene anapangidwa kunoko ali kuti amene ali ku Zimbabwe, ali kuti amene ali ku Zambia, ali kuti amene ali ku South Africa, ngakhalenso ku Mozambique patali malingana kuti ukuku anasiya nsanga chifukwa cha nkhondo jenaliko. Dziko la Malawi lili ndi kuthekera kochita bwino pachuma kudzera mu ulimi. Koma kuti izi zitheke ndikufunikira kwambiri kuti ndalama zochuluka zipitirire kuyikidwa ku ntchito za ulimi wopindulitsa. Malo ati Research Foundation, sukulu za ukachenjede za ulimi, komanso malo ena akafukufuku za ulimi m'dziko muno ndi chitsanzo cha masomphenya akulu amene dziko la Malawi linali nawo pa ntchito za ulimi m'mbuyomu.